Kardom, nelimen Rajen Timung, lapen pining vele thot sitame nelitum Lumbajong constituency Dak Lumbajong Constituency Committee along mate Inglongkiri in charge akehai Jiki Terang. Kardom. Nangchetong pada choro parpiklo nangliphan tame. Lapen puthot ako dothulang APHLC along kangtang kring nongnam kachethang klong Lumbajong Constituency Committee along. Lake akehai James Terang. Alangli lake nongvan Bithiphang lapen Disama a-area anat a-in charge. Ponji mate ke discuss ponji ke lahelo. Number one ke lake Lumbajong Constituency Committee hoi pen itum kadokave arong arong kedam ahut itum theklonglo je hemso ke tangte dopiklang. Lapen hemso kekim a-quality memepin nelitum aphan chelangdunlo, amatsi haladak ha inglong ajo an abang puthekthe ta thoi ajo an abangke hemso kekim a-quality me-o. Pini me vangve. Labangso alamthe klardak pen kachiniji aphan neli Inglongkiri in charge Jiki Terang akehai aphansi neli arjupo. Nangli Ho, Borlangpher, Langsoliet, Mizo Tari ajong Langkajan pu 12 kilo, 24 kilo, lapen lapu Nilalung. Pemelo ma, ma kosonlo nangli kethek damlong, rat aphan pachini tha. Chorolo, neliphan apor pi apot. Nelitum thek damlong ateng pulo tangte estimate ateng pen kalipin. Nangki non ke bhim ta ave. Ave. La bhim alar abang ke longle asap ahut. Sitame ladak klemkle si lapen hala road ta. Abang ke idem emvetlo, lapen ke road ta kethom vetlo. Lapusonsi klemronglo, lapen thu ke lintar mo kata. Lo nelitum penang adim an theklam longlo. Adunthu abang ke kisuman adim gari le undet adim ta le un-e pu pathepo. Kemeji. Lasi nelitum mane dak pen non nelitum APHLC Lumbajong Constituency Committee pen abang ke prapjin pen laso abang ke nelitum inquiry vekpo. Lapen ke laso inquiry ahut lake le ku hemso kekim along tame MAC lone ma komat lone arni atum karjulong ateng patangte ihum along pen 500 si kacho-endun percentage pu ta pu arjulong. Te lason ahem non non ke hala ador kave aputhak kejum aputhak jongsi ako percentage ta jongsi hangdun thulang pulote kosonsi ahem keme lang ma. nelitum birta kelong ateng ke labangso hemso amen pen, hemso nangpipo pu amen pen 5000 chohangdun dolang. Plus hala Don jasemet alangli Inglongkiri in charge kipu tame ahok alam lo lake, lasi prapjin ma nelitum media ponsi, di, nelitum methang media ta do lapen ako nelitum la kadokave media atum pen damthusi labang tar Si, di. Halaso ke haval pen pen mati. Haladak si, haladak asarnung kadokave free lapo. Oh, dak ma haladak pangtui dun, dak ma mangthun lo. Mangthun lo. Kethan longlo, ilong nangji adim abangke. Je hadak adhek la party workers lo, BJP party workers atum abangke. Kether kehap. Tar mane, hem patangtedet pu chu pulo pu tang. Ata hala. Ahok ili lo. Karbi atum ke keduk det apotsi laso hem kelong ta occupy thepiklo. Kalang lo. Apotsi lapuson ahem abangke, kimpi ba mene pusi nelitum abangke choningri kangtung. Ahok lo. Lapen hala, beneficiaries atum ta chelang-un pamene. Chelang-un pamene. Jongsi keklem adam chokche. Chelang-un pame nangpo, nangkimpi pame nangpo pusi ilitum abang than nangpo. Lapen adhek atum abang inghap setame. Thengpi, bakuli. Bakuli. Ma, Assamese, areng lamang son la ahu he. Oh. Chep oi pe ai po, lasi thengpi. Lapen ajahak arong along abang nangchethan un thulo, la post jitu niki la post ke dhalai ta, hala phinu a-op he. Phinu a-op si ka-use pu. Lason dolo, lason dolo. Oh. Lasi lake hala contractor chiklo, ke chiklo. Lapen la contractor atum ke ke-ongnei ke BJP a-workers atum. Latum lo. BJP along keklem dun chon herhar atum. Report ahok alam kachiniji aphan itum non dam pen labang ke itum dak Lumbajong along tame itum ri nangkokpo, tarlip nangkokpo. Athema kopi apotlo pulote kedamtang, haladak Nilip along abang ke haladak arat atum cheroktok amatsi, cheroktok pen amat haladak hemso a-quality abang ke mesenlo. Lake hadak arat atum, nangkachethan un pen ili ke lo. Kalang, kalang. Hadak office pen ke bang nang sanction pemepo. Setame ladak la jitu niki, BJP mate hadak along ma a-contractor atum abang, hala beneficiary atum aphan bota Rot ko-an ma kepine pipe, lapen sangti mesen pine pipe, hala mo pen nangli thaso ting anda pipe meme. Akang ah, loban. Loban ating. Lake arve yang lo pute hala, mane lake sak holo na sak dak pulo ke. Yani tini lo ti. Kesak bori lo. Mane angsong ardon nolo. Ardon nolo. Neli alung apirthe along abang ke hem kepatangte ta dopik la. Acha. Lake non atumi tumi dik alam lilo. Ningkan thom phli pho phrang pen kekim anta non ta tangte la. Jela puson. Lapen lapu Langkaijan arut ta themlonglo. Haladak abang ke kosonlo abang te ingchin ano jok, ingchin ano jok, hala ingchin rot hai. Parjap rong la. Lapen edola sarbura hem abang ke hala Thur masi un-e. Acha. Mo pine pina me jongsi laso arpong krevang pote laso sarbura pitong man pune. Jo. La-an tame chelangdun peme medelo alanglitum. Lasi lapuson abang ke non nelitum APHLC pu alam lelo. Hadak rat atum anta chelang-un pame nangpo. Chelang-un pame nangpo. Laso along abang nelitum nangcherap nangchetongdun. Nangchetongdunpo. Lasi nelitum Kalang. Nelitum nangcherap nangchetongdunji. Ahok pen alam lo. Laso along abang ke. Chorolo pu, Inglongkiri in charge, ke Jiki Terang aphan tame je haladak contractor atum jongsi kam klem pememe pulote rong arat atum abang nelitum aphan nangpachini nangpo ba alangli, pu Jiki Terang akehai aphan tame, suppose non Inglongkiri in charge anat pulote, nanghumripo, je nelitum arong along, nelitum ahem along ke, hemso ta nangkimpi pememe, lapen jo lapusonsi, nangpatangpipe, lapen nangpatangpichit ta jo lason pinak, bolongsi, ting na nangpi pememe, nangkimpi pememe pulote, nelitum nanghumri phetpo. Lapen, laso ateng me itum, lake case ta pi-un. Lapen ako thegam thulong. Thoma hem kachikim ta theklong. Jo lapuson do. Lason abang chokche pik hangja. Lapu lahai ya. Choro parpiklo, pu Inglongkiri, side anat tame ketangte kedo ulang. Dopik la. Lapen kim pameme. Kim pameme. Labangso report. Aron ateng pen ke lagi. Lake government aron ke lake NOC longle. Non ke lake ilitum ri nang tarlip nangkokpo, hala beneficiary vek atum masi itum arju nangpo. Labangso atangka 5000 komatsi kacho-en ma. Halabangso kacho-en abangphu aphan abang itum ri tarlipsi approve kelonglo pulote labang ke itum lake case tame pinangkokpo. Ya. Lahai la. Kali mati? Kalang, kalang. Non puthot itum damthulo nang. Aphrangsi piningve lakha 18 Lumbajong constituency APHLC itum ex amaiphu pen APHLC candidate akehai Sir Rajen Timung sir lapen adunthu chetongthu Inglongkiri in charge akehai Jiki Terang sir, lasi chorolo. Apot alangtum aphan suri suri koroi pilo. Lasi neli ahin pen mo pen alangli sir kipu alam mate karju alam Ketangte mane kelongle si ke-ong. Acha. Amen klangdet neli damji alam ke, ahok alam ke. Hala ketangte bade si amen ke Penang an ke nelitum pulo. Semi alanglitum kopuson kopuson pen ne itum Team Karbi Anglong kachekrong. Alanglitum abang. Alanglitum abang kepangkri, keduk kelak aphan itum dikreng lapen disama, nangvan disama aphan kepangkri. Aphan si neli pudampo. Laso hem ketangte dopiklang, lapen kelongle atum ta dopiklang pusi neli kamathadam mate. Neli along Babu Singh Teron. Alangli abangke kedamtang semi amen klangdong, klangdonglo. Sitame alangli non pu-an ta ahemso longle. Acha. Oh, longle. Lasi ningduk meme lason ke. Alangli amen klang-et aphi abangke ilitum ningduk meme, lasi neli ahin pen ke-ong nangji abangke, itum khei lapen longri lapen keduk kelak arat aphan alangtum kanghonvekji pulote lapuson abangke alangtum klem kedet nangji ma pusi. Ahemso abang longledet. Longledet. Pulote ladak kopi pulo lake longle ke, pulote itum arju memelo. Arju memelo. Athema halabangso ahemso kelong amen keklangdun abangke kijane APHLC tahai. Oh. Dei, itum a-supporter, amatsi APHLC pu pen amat pipedet. Tangte ta dolang. Simi alangtum recover pulo, alangtum patangji pulo, simi non puta patangte dolang. Lasi itum neli jongjong pen mathadam abangke lake patangte an abangke alangtum patang-et nangji pusi nelitum dak area rong hini pen abangke, area la PS hini kethom pen abangke nelitum jong. BJP atum kachekrong. BJP pu non council along kacharibom. Mate non kedobom. Ta mane Karbi Anglong, Delhi, Dispur kedo, Diphu, Delhi, Dispur kedobom. Alangtum lason abangke klem kedet nangji ma pusi mathadam. Alangtum ko-an si develop ma ke nelitum alat abang nangtum chinipo. Lasi neli Ya la floor kuri pu ahok lo, neli penang an adim neli damlo, lapen langdamlo. Simi atas along along pen ke floor kuri dopik la. Lasi lason abangke neli ahin pen, jongjong pen, mate nelitum APHLC pen ke-otthip lapen klemvek nangji, patangvek nangji pusi nelitum abangke kaike matha jongthip. Ketangte ta do lapen te kelongle atumsi ke-ong lang. Kalang sir. Dak komane son dak klempo, halatum aphan ke papipedet ma kaprek atum along kim amro. Lason do. Pusi alangli chethanlo lasi, labang ke chokche thektiklo lasi. Komat abang pusi lason keklem ma labang ako lo ta itum lang nangkokpo. Ritarlim nangkokpo. Ritarlim nangkokpo lasi. Lumbajong constituency arat atum. Lapen dak la headquarter pen jongsi itum non an itum kopine lang pulote, kepaphilang pulote therang me. Non ke itum paphipik hang lang. Non lapu, itum thekdamlong rong asor atum kan anak kesung lone. Lasi constituency ason kali si ladak hemso kekim ta kimpi pememe, labang ke nelitum aphan a-complaints nangpele pik anlo. Lasi pining ve labangso talk show pen itum kedo pen kechethan. Ilitum Lumbajong along isi a-problem do lang. Ilitum Lumbajong along, town along kedo atum an name lang, ihut isi lang kechonamji alang an ave. PHED di. Kalang. Auto truck pen, truck thepo pen, khali lang ejor. Ante la department kebitan ke, matro la rat pen poisa ke pakalek lokji aphan ma lo ho. Di. Na. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along 30 department do, 30 department angbong pen ta, la 30 department angbong pen PHE department ake Jitu niki labangso scheme kedengpon, central atum kedengpon ke lake Jal Jeevan Mission. JJMM. JJMM. Labangso arong tin ame langlong rep nangpo, labangso kamatha pensi, labangso scheme dengponlo. Non Inglongkiri in charge Puthak karju apot, lasi alam abangke, lapen chengpon nang ho, Baliram Terang arong. Hadak a JJM scheme dolo, hadak a semarlo, lapen nelitum damlo, office along. Engineer abang, komatne ingleng so abang call abon. Ma 15 arni pen abangke, tarik 15 pen abangke lang pe pipo, lapulo yo. Mane chiklo jonthom phli aphrang lake. Seta non putok ta Sing Tisso along ta ahem hum abang kiptan lo lang laso JJM abangke, sitame non puta lang pipi la. Lang lun ta junlong vang labangso JJM. Lapen damthulo nang, Dok Terang along abang la. Setame hala kopine tomon asap nangkejap anta. Laso alam arjulong neli. Nang asap kejap anta, ekdom la drum sram si chingthur rup chingthur arai lo. Dia boson. Lason kali ti lang kejunlong ingkele hala drum atingki. Ing, mane kota chainong ko, chebeng lam. Kota chebeng lam lo, lang junlong ke aphi lam. Lason ta si neli alung along ta boring abang eke dam lang lo bon. Ta la elo, kopite laso boring lang pong, asap don ne dui ho. La amatsi ingtonkok lo. Ingtonkok lo. Lason ta si ho Borlangpher ta lason lo nelitum inquiry damlo. Ready lo bon, setame pipe lang non ta. Acha. Gelo boson. Akala pipe a quality mokha ta meme. Pusi chingrok lap lo lang chudui laso pipe mokha ha. La la hingno lap lo. Gelo boson pote laso scheme deng pen abangke ilitum Karbi Anglong arat atum ke thang ale ave. Rong ta lang junlong vang avelang. Junlong vang avelang. Tu dam elo ahok pulote. Lam. Ahok lo lake. Lasi non lahelo lang la ana kesung apor ahut jongsi JJM scheme de kalilo, non alangli kethan ateng pen pulote hala Dimasa arong di. Jitu niki Kako Bosti lo abangke lake atum tomon vang amat hala a Sintex an nangchingthur. Aphi alam lo. Aphi alam lo, ya, bosan. Lasi contractor atum ta lake kechokche thektik lo lake. Chokche lo. Rat atum jongsi, nangtum jongsi chobai pulo tangte nangtum dam tame. Dam. Atum an ya jhat atum ke chobai bo ko lan ke kali bo pahan cha bo pi. Humri am dana Lumding Road Kako Bosti 12 kilo pen parchot. Hadak malo. Hadak malo. Hadak si nanglitum thekdam longpo. Lumbajong angkang along. Lasi labang ke contractor, komat contractor si keklem ma, labang ke son alang kejun long ingkal ilo, atengki si chingthu, Ando ave, anton lapuson si. Hala puta lang kenam lok lok lo ti. Hapo area ta. La 500 Sintex si le putangte 300 pinangpo lang. 500 a Sintex lo pute 300 pinangpo. Lang kechonam nanglo. Constituency 150 an ete lang mesen alang longle lagi. Na sing ke hala ring kipi non council pen ring kipi. Pu Jal Jeevan Mission le puta have. Ring na patangte pute ring na patangte. Oh. Nanglitum chobai pusi mathaji. Ajahak alam ano abangke latum ke political ali kecho-en pu abang mathadam nangne. Ahok ahok alam paklangdunsi, ahok ahok alam chethansi, hala department atum anta Nelitum karjulong ateng ke ko-an ahok de ahok hene seta la Lumbajong along ring well kipi an lake a contractor ke lake Mohon Tisso lapente kedamtang hala, lang ke monit atum akai along kenangsot ke mati di. Kalang, kalang. Apotsi tangka aphan lok itum lubhiara, itum pen Tisso sangho atum ta jongsi ahokpet latumsi kopine a contractor lo pulote rong asar atum aphan nanglitum lang ke kejun long abebostha jongsi klem pilo pulote nanglitum mesenji lapen rat pen ta ahirjume long la. Nonke hala a Mecheng Biri ahut. Mecheng Biri ahut, kitun kedang nangji so-arlo atum, kitun kedang nangji pulote ke lang sok dam nangpo, lang kacheho kadokave aring dokok ta lang ave pute di. So-arlo pen atam aje kelongji thu ke. Ahir Chuni pen department atum, just ame department atum chelangdun nangji. Oh. Lapen neli karjulong ateng abang te laso ring abang bill ta long-elo pusi pu. Acha. Bill ta long-elo. Bill ta draw laplo. Pata du ya, ho. La corruption kethe keklem di. Karjulong ateng ke bill ta long-elo pulo mati. Lapen isi corruption lo. Pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum. Alanglitum BJP a workers pu tonglang ding ma. Action pi pusi anai de alanglitum. Pi pusi anai he de. Rat aphan matha. Pisi, lason action enhai de alanglitum. Enhai de la. Mane isi party isi atum masi alanglitum action chenhai de ma. Lapuson ta ilitum matha dam nangkok. A crore, a crore tangka si corruption. A crore. Oh, lahelo. Non pu inglong kiri anchot kali. Non lapu alanglitum a-area along anta Jal Jeevan Mission alam itum arjulonang. Nanglitum a-area Terang sangho nanglitum a-area na. Pu la Disama, Dikreng. Media vanlo, media atum van pen itum penang an paklanglo, itum methang social media along ta paklanglo. Lake neliphan chobai, Rajen Timung kapachobai, lake, kali pu nanglitum jong-un-e. Athema neli adim spot si neli kepaklanglo laso tame. Kedo Bang, damthura pen na. Lang damthura pen na. Ame chini paklang ampo netum. Netum nangjapon pute ho. Kodak si kapatangte adim ma. Lasi, Nangli area ko-an Jal Jeevan Mission rong ko-an kelong lapen kosonson la rat aphan Scheme kedengpon. La BJP sorkar pen. Laso Neli tame belong abang ke hadak mesi vanglo, vanglo. Kaike mata dak penlo, Disama area penlo. Sitame Dikreng abang ke Jal Jeevan Mission masi ahem ta avelang, a-scheme ta pipelang. Dikreng lo ma. Oh, Dikreng abang ke, lake ta langso adung. Puthot ta scheme dengdelang mati pipelang. Lake. Labang ke neli paklardak pen paning, thanlo. Lapen nelitum along abang ke ahem abang tanglo. Lapen nanghu dak Mati nelitum asanchom neli ke, asanchom si dokok apot, neli abang Rongpi arong asanchom si do. Sitame laso kehut para pipe ta nangpipchot. Contractor atum prapjin pen chepatang nangji, lapen jitu keklem, jitu la Team Karbi Anglong atum abang, la initiative en pame nangji. Tamane rat aphan ine kepama la alangtum kachinidam si kenangsot. Mate rat atum kechinilo, non puthot alongle pu itum la Dikreng Disama area abang ke. Non puta langtu alang si junbomlang, lapen thuni le pudamji. Laso a So alangli nangtum ta vanglo, seme alangli hum throk pilo, seme i hum nat ta kepatang nelitum theklongle. Iri meme dak SGB arong. Nelitum la Disama number 1. Labang alang mata thi. Lapen alangli morning walk vang. Morning walk vang. Hala Ilipisar. Timung hem Ilipisar along vang. Vanglo. Laso aring abang patangvek pu pusi alangli Ilipisar along chechakang. Ilipisar ni along chechakang, rong along chechakanglo. Laso aring patangvek, pi pusi patangvek, bi phang yang onglo pusi ni patangvek pu pulo. Non abang ke kepatang kali. Along pen abang ke, alang ta punilo, along pen abang ke phirmi milo. Bi ko-an kejang, chainong ko-an kejang. Labang lang jun Neli jongjong hem seme neli methang pen tangka chekhorcha si neli tangka chekhorcha si klemlo. Neli seme non pu tame a-bill along le de. Ako pa ithan dak de. A-bill along de. Seme non pu ta a-bill along de pen neli methang aphan neli chuk detlo. Neli methang jungtu ya tangka pen. Seme neli non sanchom isi abang ke junlonglo lang, la neli jongjong asanchom abang ke. Seme la netum area along dolang don pharo si. Laso La pukhuri alang si junbomlang. Lasi laso labang ke initiative che-en nangji ma pusi Team Karbi Anglong pen neli klardak pen ningjelo, la pining ave chihu chiput netum APHLC pen abang ke netum kaike da otthipji, laso abang ke patangvek nangji pusi netum ke otthipji. La neli ahin pen abang ke lapen chobai choji ma, nangtum nang, tip development pu ajoine pen nangtum kepachobai choji ma, ahem kim tanglo, alang non pu ta longlelang. Labang ke nangtum prapjin pen Contractor aphan nangtum pu nangji ta pen methang seme Team Karbi Anglong jitu PHE department do. Area along la pajunongvek nangji pusi itum ke dabi lo, lapen itum kaiketa orthipji lapen Dikreng along abang seme scheme envek nangji laso alam abang ke. Dikreng along ta Jal Jeevan Mission avelang. Already town committee aparlo lo dak. Adha ke town committee committee parlo det ke lake pi athe la. Lapen ili manghu dam meme, laso abang chokche lapen nelitum jongthipji, labang ke klem nangne ma, Team Karbi Anglong atum. Kahelo o ta kali, lake Taralangso itum Karbi people hall. Taralangso adung ma lo, lasi ladak abang itum chinsu meme. December number 1 PS along seme kepatangvekji aphansi neli ahin pen. Neli lo. Plan velo. Neli ahin pen kardom pen. Lahelo. Jal Jeevan Mission a scheme along itum aphan pilo ilo. Tisso kehai alangli ring hum throk, halo pu area pilo. Hum throk aring ta petangtedet. Labang ke chetherak meme, ining duk meme, chingjinso meme, Karbi hian ke. Lasi un-an mena abang ke kepatang damserakji aphansi alangliphan tame labangso tokso pen choningri ponlo. Oh. Elong adim ke non nanglitum lapu la, pu Taralangso pen ha, Dikreng pen ha, havar kimi kechepla tovar jongsi nanglitum damlo pote pu kedam ar-e. Dikreng Langso si mang orthiplo. Acha. Orthiplo abang ke. Tangte mani pula biphak jang-om si orthiplo. Orthiplo. Pada abang ke. Jo lapuson. Oh. Lasi lake rat aphan kachongthuilo. Pen lapuson an ke ili mate rong arat atum tame. Jongsi lason dolo pote complain abang pi serak rak ni. Oh. Ne. Chechak phrong ti. Chechak phrong titi. Hala abang itum donangpo non abang ke. Resep pen donangpo. Lasi Lumbajong arat atum itum emek chingpu nangpo, Lumbajong arat atum itum kadokave resep. Keklang. Halasi itum thekdam longpo. Puthot ilitum chingvai ponthu nang labang ke jasemet tovar. Non birta nangle abang ke monit atum chehelat nopin pusi arjulong. Si Inglongkiri in charge do alangli than son mesenji. Hoklo, labangso alam abang ke, ho pura ta theklong pronglo, lapen neli jongjong ta damlo. Alam abang ke tovar piji 5 kilometers la, 5 kilometer la, 5 kilometer. Amatsi neli ta pudunlang. Thik se tovar abang nangpilo mesenlo komarli. Sitame chelang pame ni. Na. Ta non abang kosonlo side bump pu do mati. Side bump. Yes. Kepathelo bola side bump, laso kepakoi he. Laso ruler. Di. Ruler thek-o-et di ho. Hadeng arpi. Murun rai la. Lapuson. Se ekdom sap sap jo. 2-3 inchi bak si do-i bon. Acha. Katha. Acha. Ni lapuson. Lasi lahai abang klem pame nang pusi neli pungtung. Athe lason atovar abang ke ilitum Lapu Langkaijan arut lo ong bang ke. Lapen bang ke ako arjulonglo election aphrang aphrang di. Election aphrang aphrang bang ke APHLC, la ilitum leaders kachikrong lo ilitum leaders le he. Tovar nangpipe. Pipe lo. Ari tovar ajoine BJP along join vek nanglang ba. Karbi rat an chinghon putangte joining ni deta pina pimelo. Pimelo. Bai, bai ti. Pusi nelitum aphan nangchethan. Eta hala, ki koi Lumding road lo he. Dak la highway pen tovar pakka. La interlocking he di. Hala. Isi block. Hala ke Chauhan, oh, Chakraborty atumsi dokok mati. Hala dokok lo. Keche atum mati hala ke. Keche atum de masi bang piserak, piserak. Oh. Ho, ho, phusar pisar, ho, dak kedo lo. Pirthe kim ram cheng ban kedo, di, oh, bang atum. Non ta tovar mesen ave. Lahe, ke BJP atum pu development, development. Ari jo, dak kan 5 kilometer avelo. Lo, lo, lo. Development mate, kopi development. Non la Dhoramnola anat, Sibari anat, sab CC block atovar saide ke. Keche kebe atum saide mati da. Hala jail atum mane, district jail aber lo. Ada non puto itai chet ta bilang dalam ta. Avela. La Lumding lo National Highway pen chikoi nok lo ladak pensi pu kedam lo. Chetherak ameti. Kopi development lo ke. No hala inghi ro son son. Ave pin lo. Sela hai bang ke tovar ini bang development, development tu hangkok ni lo. Ko Song throk atum kachetok la MOS pu bo. Laso tovar pini bang ko-an ne di. Avi phik chipidet. Laso green, laso accord ateng pen tovar nangvanpilo. Non bang ke BJP. Ho 8 kilometer along. Apot ta MOS tangka pon mati. Muthe non BJP government a period ho si nangle ro, amatsi alangtum bang ke ale chinun de. Ale ke cho-en nun. Masi ilitum munthi ni. Na hello, lasi choro lo nangli arat aphan kethan paklar pon apot. Si nelitum lason asaksi Lumbajong pen nelitum kave thektik lang. Lapen labangso talk show along jong hele nelitum aphan nanglangselet pusitame nelitum Lumbajong along atovar lang ring itang. Kelele ta kali. State government atum, dei Assam government under dodun kok pusitame state atum tame itum aphan tangka nangpipik lapen central atum tame itum aphan tangka nangpi. Seta laso tangka ilitum ahok adim itum khoros redet amatsi non bang Ilitum APHLC pen pubomlo nelitum. Je ilitum asar J I Kathar tame itum aphan thanponbomlo. Keja abang mesen. Rap atum, kadokave aphan tame neli choningri, Karbi Anglong arat lapen dak jasemet Lumbajong Lumbajong helo non longle kekom nailo. Non EM CM atum arat atum abang ritlo kacho-enji aphanta akesung non chechak nangkoklo, non kesung kepholo non. Inghom tu, lapen longle kejor taptedet. Bang he. Neli engineer sir, isi abangke. Laso chiput pen. Tovar alam to. Tovar alam ta neli iso ningje dam bang, non neli hem kedam atovar ta alangli par kimi lo. Seme netum la kalo kilometer isi hini an ta nang berai, lapen plus koloso arong lo, arong amen than de, netum Rongpi arong. Arong amen. Rongpi arong lapen Hom along abang non puta pat, non puta nangklemkle. Ko-an lone gang la Rongthom, Rongphli angbong, mate Rongpho Rongthrok atum, alanglitum aphan kangthum karni kepha lapen kachiningri alu ta. Rongpi arong ke helipad nangtum chinipo. Dak la Himanta Biswa Sarma nangkesun verver Taralangso along. Lapensi, lapen han tin tin tum dambom nanglang. Lasi laso atovar abang kevanji aphansi dolo. Prapjin pen van nangpo pusi neli pen chiningri. Non neli pudampo, non neli song aphan pudamde, seme alanglitum inut banghini. Seme alangli kaike damde. Lapen neli pudamji, akhai Langkai Terang ta pusi nam longle. Lapen son ta thak dolang. Ex candidate EM kemantang abang lo. George Milik, alangli ta dolo. Lapen tovar abang bonai ni. Lapusi dam mare. Seme hadak arat atum rong the-o. Itum Rongpi arong ta. Non het pen pilo. Ningkan pharo arong lo, non puta tovar abang longle lang. Lasi prapjin pen laso tovar seme kilometer hini kethom si do. Nangkebonai aprapji aphansi chiningri lo nelitum. Itum APHLC ahin pen. Dam mane kevang abang kedam kevang. Ali pian nangpalesi van nangji. Yang pini thot nangji song kesung tang le mik jang prup an. Lasi prapjin pen ta tovar abang nangkeklem aphansi chiningri lo, nangkeklem patang prai aphan. Ihin abang ke helipad to Rongpi arong. Lapen ihi abang ke arong lo, Monsing Timung arong, Kania Terang arong, lapen Rongpi arong aphan chom itum helo. Block pen setame prapjin pen gravel hai thokpidam. Kaprek kaprek akam sand gravel hai thok. Ning hon helo. Apotsi ilitum un-an pen abang ke itum lelang, lasi prapjin pen itum Karbi Anglong Autonomous Council pen tame lahai kelang charidunji aphansi nangtum aphan pachini ponlo, lapen block officer aphan tame chiningrilo je. Sai abang pipon nangji. Pini nge talk show apor dolo pusi kachopha pon ateng pen pu Inglongkiri in charge Terang Sangho aphanta kero piparpiklo, lapen pu Disama, lapen Dikreng kadokave in charge Terang Sangho alanglitum banghini aphan tame choro pejirlo. Lasi labangso talk show nanglitum share iktha lapen te nangtum nang subscribe duntha pusi nangtum aphan chiningri ponlo. Pen pini nge talk show ke nelitum kadokave aphan tame ajo kimi akardom lo pu-ansi ington pon koklo. Kardom. Ya.